Цӕгат Ирыстоны цы электрон тых адавтой, уымӕй 10 мӕйы рухсгӕнӕн уыдаид республикон сывӕллӕтты клиникон рынчындон. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ рейдты рӕстӕг афӕдзы райдианӕй рабӕрӕг кодтой, 105 хатты адӕм электрон тыхӕй нӕзакъонӕй кӕй пайда кодтой, ахӕм цаутӕ. Закъонхалджытӕ сты куыд хицӕн адӕймӕгтӕ, афтӕ юридикон куыстуӕттӕ дӕр. Энергетиктӕ дӕфтыты тыххӕй байгом кодтой 97 акты. Ӕппӕты фылдӕр электрон тых давынц Дзӕуджыхъӕуы. Закъонхалджытӕй кӕмӕн йӕ пломбӕ ӕппӕрст уыд, кӕмӕн электрон тыхы нымайӕн нӕ куыста, чидӕр та уӕлӕмхасӕн телтӕй спайда кодта. Закъонхалджытӕн сӕ фылдӕр хай пайда кодтой нымайӕн прибор кӕй нӕ бӕрӕг кӕны, ахӕм уӕлӕмхасӕн телтӕй. Специалисттӕ раиртӕстой фӕндзай ӕртӕ уагхӕлды. Ӕнӕбадзырдтӕй барадхалджытӕ ӕнӕзакъонӕй схардз кодтой 460 киловатт-сахаты электрон тых. Уый та ӕхцайы фӕрӕзтӕй у иу милуан ӕмӕ 692 000 сомы. Ӕдӕппӕтӕй та ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй спайда кодтой 3 милуан соммӕ ввахс. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ ма адӕмы зӕрдыл иу хатт лӕууын кӕнынц, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кӕны, уыдоны ныхмӕ дарддӕр дӕр административон хъуыддӕгтӕ кӕй гом кӕндзысты.